Ob peb. Me Koob hais sab xov tuaj. Hais zoo li kuv zoo li hnub no ces muaj nkaus nyab nrau li vauv, tus me vauv txawm yuav me ntsis los nkaus nyab los los rog rog ces nrau li vauv tsis txhob los mus tu siab es cia nkaus nyab ho ua daim me pas txum tsooj los mus rau me nrau li vauv vov no yuav. Zoo li uas nkaus nyab nrau li vauv, nej mus xyoo no ces tsis xav, xav xav niam los lwm xyoo nej mus ua daim teb. Ntawm no yog hais zaj tshoob na. Los mus cim txhub rau siab ntsum li ntso nrog luag mus npam ntxhais los tu tub no yuav zoo li, zoo li kuv xyoo no ces nkaus nyab nrau li vauv, nej mus ua daim teb cia lawv lus tias rau hav los mus cim txhais, xyoo no ces tsis hais os xab niam los lwm xyoo ces rau siab ntsum li ntso mus npam tub nrog luag tu ntxhais no yuav zoo li kuv. Keej tiag tiag. Koj tau vauv ces coj vauv mus tsev lawm. Ces coj vauv mus tsev lawm. Coj vauv, coj vauv mus tsev. Ab, nees tsis tau cov na, ces kab. Lawv tuaj yuav poj niam, txiv neej tuaj yuav poj niam mas muab txiv neej ua mej koob os, poj niam tuaj yuav txiv ces muab poj niam ua mej koob. Ua nws mus tod a. Phij Kiab hais yaj tshoob hais kuv. Lwm hnub ntshe kuv yuav txiv ntshe kuv tuaj hais Phij Kiab mus hais yaj tshoob rau kuv. Tau kawg ua li. Thawj tug. Yog yus yuav lawv, lawv yuav yus ces lawv tuaj hais tshoob hais chaw hais yus. Koj hais koj niam tuaj hais kuv no puas yog? Qaib mas luag ntxhi. Qaib sab sab, koj hniav es dib ncauj tsis ua hniav li koj. Yus yuav poj niam mas them tsib daim, plaub daim tsib daim, poj niam tuaj yuav yus mas 10 daim. Ua cas txiv neej muaj nqis luaj li os. Yus niam yus txiv tu yus khwv na. Es poj niam twb tu khwv yam thiab ne. Poj niam mas tsis tshua. Phij Kiab nyob pem. Phij Kiab nyob pem hais. Tsuas sib cav hais tus yeej a. Txawm yog me tub me ntxhais los niam thiab txiv yeej tu khwv ib yam os. Tiam sis mas me tub mas yog txhav nyiaj txhav kub los tuav niam thiab txiv tus ncej dab. Ho ntxhais mas yog me txhav kub mas nws tawm rooj mus sab nraud lawm ces tub muaj nqis dua ces tub thiaj li nqis tshoob hnyav dua no. Nej hais puas yog? Tsis yog li os. Tsis yog li. Yeej tsis yog li, niam hais tsis yog lawm. Peb mas txhav nyiaj txhav kub, nej mas txhav txhua xwb mas yuav tawm ua tus qhua mas nej plaub daim tsib daim los yeej siv tau lawm. Tsis yog, tsis yog. Nej tuaj yuav peb no mas yuav tsum li cuaj daim 10 daim mas yus niam thiaj yeem qhov ntawd mas tseem yog qhov xwb. Tsis yog thaj neem os. Yog kuv yog Phooj Kam na. Tsis yog qab. Ev kawm mas kuv ev kawm los tav no. Tias ua neem no sov tiag. Nyob hauv no. Rab txuas los. Peb tuaj thaij nram tim no ces ua nam ces cia li hais zaj tshoob mus yuav nraug vauv li os lawm. Lom zem tiag tiag li os. Sib ntsib dua na, mus lawm.